Muyabedi ende muna nyena nuwunde nde ayabendi owa ayabendi mbowango ika nuwunde sango. Sango, ouais. Tonga mbao awunde nde Atiti muna nyani mboa. Atiti nyani mbowa nde mo muna Ayabendi nyani ayabendi mbowa. Kote yabedi mpe ena Ena teme wonja. Ena teme wonja nde mo Anongo ena titi bitube. mpo. Anongo bi anongo anongo ano adiele. Be ena ke atinam yabedi ayima diele nde ena kusa bibuka to bitoti bibuka so buka bitoti. Nje bibuka. Bibuka bende nje akusanoka bedube o matoti mena abuki no bane apetane no bane nture kombo mo mayabe mao nde matese mo dudu ye kombo nde oben bato otumba bena bamongwane eboko endeni bamongwane mwanedi eyeka jitalangedi momene odilobuka baturu beko baso balenia baomene bebuka bena owa tobende na wembia wembiabedi wawele kusa mpe bedubi nde besima bolawa wondia to po onanga ndota jamia otino diele mbia nde na eboko otitina. E yala ye na ye nginya buka bese ye nde mukomu. Osawa douala dibemba ko. E sawa wala eta ebene bako mukom ye ala ewunde o mukoma moto nyena bila ban nde mo adama bele omene mongoko bi omiende ni ponda koma mo mo nika adama bele no nde oyanga bila ande sangu eyemeka sangu lena weno na wandisi mukomno mukom epe na be moto nye na nupondo bendi nga omunja nde nga oyidi nde nde owana mo ombowa apudi to aipudi ajawa owasa bungulongo nde no ayibe na edube ya tobotobo atiti na be na edube amongwane nde obebolo italange edimomene bisoso bodi sangi mlema bisosawa wa bongwamo nate apodi kala lena wa bale no mo mutu nde bana bena ayano bende bongo. Bende bongo. Wabula na babo dina longo dongolangedi to dina lambi ya mongo mo. Eboko yabo. Eboko yabonga ma matoti mapepe me obuku. Oben mpe bajabedi. Bajabedi. Bajabedi mujabedi ende moto nyena mwanedi abedi no sangwa mboa po ende mukomyena babodi no kajabea o mama tetemu mujabedi ni wonja muna wonja muna atiti muna wonja muna wonja nde e wonja mususu nde onbele te moto na wonja muna oni bongwa nde biala wonja muna ende nunyena nosilondi wonja nde otinobele mo na mkomu. Mitondi mamina mena matakise mongele maba. Na dibole wa ditoti la libuku nikayembale na moto nde na wete otumba banongo mkumo bawele mwasa songo na bateselimba moto aunja. Ekwali ye nde petepete jombo ya mwanedi ye te na mwanedi awedi nde ekwali esibi mpe ojombo ya batudu bo ndika bato iwo nde itope nde mwanedi ebanjamo nde mo yekei te asibane belondo belondo bende bato bena badielewa odine longe bena basele dangwe na wa omndenge odine longe ekwadi ye nde na wa otande dikomla mwanedi otande mwenjao o longela bawenya tata mwanedi awono wa wena wa diele mo ubepe mo mundenge odine longe nde nga to mwanedi mo awo nde tobakoma mo mkoko Aye masinga. nyolo e matakise pe mo nde wa nye nanu siba ne mbimba mwao osongo wende penya penya ke bakuluma ne wa na miangalu lilambo le ndedi eyeka nde olangwa mbale bekombo bawasi bese betombi odidikala bese nywana dubele nde na nyambe wapla te bwese mo mnyenge umabia nde mo tambola tiki. Ewekeda oya tiki. Atondi nobuka bese nika amota binama matumba mawasi mese ma bulane ila nde wana nso ya nde kwada kweda mwanedi tonya nindika moto weno kwala mwanedi mutu moto baba ena bama aledi mo o dine longe nakwandi mutu atano aba kaneni na sele nondi utopia makomao nika nga mtule kombondi nga eyemeka moto nyina ntamu ndenge.